buenos para esconderse. Lo siento, Garby. Corderitos, pronto les daré su cena. Hora de llenar el cubo otra vez. ¡Oh! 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 Acabo de tumbar la cubierta de mi silo. Ahora mi maíz es blanco fácil para los pájaros. Ahora llamaron a sus amigos. Ja, así que mejor llamaré a los Paw Patrol. ¡Oh, no! ¡Oh, perdí otra mazorca! ¡Paw Patrol! Llegan justo a tiempo para ahuyentar a esos pájaros. Ahora puedo reparar la cubierta antes de volver a colocarla. Chase, usa tu megáfono para ahuyentar a esos pájaros. ¡Megáfono! ¡Chu, pájaros! ¡Chu! ¡Aléjense del silo! ¡Tú también, gaviota, aléjate! ¡Buen trabajo, Chase! ¡Sigue así! ¡Gracias, Ryder! Justo a tiempo, Paw Patrol. Yo ya reparé la cubierta para volverla a poner. Ok, Sky, lleva esa cubierta donde pertenece. Siguiente parada, el silo. La cubierta del silo está en su lugar. ¡Oh! ¡Así se hace, Sky! Gracias, Paw Patrol. Ahora puedo terminar de guardar el resto de mi maíz en el silo. Cuando la cubierta de su silo se caiga, solo aúlle por ayuda. Oigan, ¿quién quiere maíz para cenar hoy? ¡Tengo mucho! ¡Oh! ¡Los encontramos! ¡Miren todos esos huesos de oro! ¡Oh! ¡Y son todos míos! ¡Gallileta! Te iré a buscar en un santiamén. ¡Oh, hola, Gallileta! ¿Qué? ¡Ryder! ¡La alcaldía se hunde! ¿Qué? Mi GPS dice que estamos casi debajo de la alcaldía. Iremos a ver qué pasa. ¡Deprisa, gatitos! ¡Carguen más rápido! Eso suena como... ¡Alcalde Hamlinger! ¡Alto! Se quieren quedar con los huesos de oro, pero son todos míos. ¡Vamos, rápido! ¡Hay que levantar la alcaldía! Estamos aquí para ayudarte, amigo. ¡Nosotros también estamos aquí! ¡Genial! Necesito las vigas de metal que encontramos. ¡Verde es mi color! ¡Y listo! La alcaldía se está hundiendo rápido. ¡Descuiden! Solamente hay que darle un empujón. Con este elevador hecho de desechos reciclados. ¡Cuidado, Rookie! ¡Sí! Patrol, ¿listos para la acción, jefe Ryder? Con equipo de paracaidismo. Son trajes de aviador, cachorros. El capitán Turbo y François están atrapados en una cueva en la isla de la montaña retumbante, junto a un peligroso tigre. Citaré a... Sky, tu misión es volar tu helicóptero Máximo y como aviadora experta, ayudarás al equipo. Este cachorro Máximo va a volar. Ahí está la apertura. La montaña retumbante sí es un viejo volteparados. ¿Listos? ¡Cachorros voladores! ¡Es una mamá y su cachorro! Sí, bueno, el cachorro se metió en nuestra mochila, así que mamá lo siguió y luego... ¡Suficiente explicación! ¡Ayuda! No te preocupes, mamá tigre. Tu bebé estará a salvo. ¡Hola, pequeñito! ¿Listo para despegar? ¡Oh! ¡El copiloto más lindo de todos! ¡Ya llegamos! ¡Sanos y salvos! Tu mamá saldrá pronto. Debieron salir detrás de nosotros.
Sky, tenemos un problema. ¡Oh! No hay volcán muy grande para un Paw Patrol. ¿Quieren ir de paseo? ¡Suban! Ese fue un muy buen rescate, Sky. Un cachorro debe hacer lo que un cachorro debe hacer. Por venir, cachorros. La alcaldesa Woodway y los gemelos no han vuelto de su paseo. ¡Sky! Quiero que uses tu helicóptero para buscar a los Woodway. ¡Everest! Usa tu quitanieves para buscar en la montaña, ya que la conoces muy bien. Hielo, nieve, estoy lista para lo que viene. ¡Oh, qué bueno que lo recordaste, Gallileta! Deberíamos pedir ayuda. 3 silbidos significan ayuda. ¿Escuchas? Alguien está pidiendo ayuda. Tal vez sean los Woodway. Sky, ¿ves algo desde arriba? ¡Los encontré! ¡Ryder! Están justo debajo de mí. ¡Oh, son los Paw Patrol! ¡Nos rescatarán! Julia y Julius nos rescatarán, Gallileta. ¡Les seguiremos, tía alcaldesa! ¡Oh, no! ¡Ryder! Los Woodway se deslizan por un arroyo congelado y van hacia una cascada. ¡Vamos en camino! No podemos permitir que caigan en la cascada. Everest, amarra tu gancho triple a ese árbol. Luego lleva tu tabla de snowboard y amárrala a este otro árbol. Entendido, Ryder. ¡Snowboard! ¡Gancho triple! ¡Todo mundo tómese de las manos! Bueno, eso fue... ¡Increíble! Al menos lo disfrutaron. Ahora, ¿cómo me levanto de estos? Hay problemas en Ladriburgo, cachorros. Los animales están sueltos en el castillo. Debemos controlarlos antes de que alguien se lastime, como el conde, que cuelga de una gárgola. ¡Oh, qué terrible! Para esta misión necesitaré a Sky ¡Este cachorro va a volar! y Chase. ¡Chase se hará cargo! Misión Paw entra en acción. ¡Paw Patrol! ¿Un aventón? Muchas gracias. ¡De nada! ¡Rejilla láser! ¡Eres un buen hipopótamo! ¡Ahora sígueme! ¿Ah? Marshall va hacia ti con un par de amigos animales. ¡Marshall, por aquí! ¡A la trampa oculta! Bien, parecen ser todos. ¿Cómo se soltaron todos esos animales en el castillo? Creo que todo esto fue obra de Sweetie. ¡Tiene la corona! ¡Y me la quedaré! ¡Busby! ¡No, por ahí no! Parece que se está hundiendo. Suma, ve a revisar. ¡Ryder! ¡Se está hundiendo en el lodo! ¡Tenemos que sacarlo rápido! Chase, usa tu plataforma de aterrizaje inflable. ¡3, 2, 1, ¡ahora! ¡Muy bien! ¡Buen trabajo a todos! ¡Nunca me atraparán! En el pasado, siempre que había luna llena, la gente no se atrevía a salir por las noches porque se encontrarían con la criatura más grande, peluda, rápida y aterradora del mundo. Lo llamaban Cachorro Lobo Salvaje. Verde, es hora de dormir. ¡Wow! ¡Voy muy rápido! Desearía que mis amigos pudieran
pero podría asustarlos. ¡Ugh! Huele a zorrillo. ¡Ah! Esa es la primera vez que un zorrillo me tiene miedo. Oye, espera, no te asustes. ¡Wow! Puedo saltar muy lejos. Ser un cachorro lobo es muy divertido. ¿Ah? ¿Hay alguien ahí? Vete de aquí, oso. ¿Ah? Soy yo, Rocky, el cachorro lobo. ¿El cachorro lobo? Creo que alguien tuvo un sueño muy emocionante. Pero sí le diste un gran susto a ese oso y salvaste nuestros malvaviscos. ¡Gracias! Lo hice. Bueno, si hay algún problema, solo aúllen por ayuda. ¡Hija! ¡En guardia! ¡Ahoy! ¡Shoo! ¡Cuervo, shoo! ¡Soy un espantapájaros! ¡Todos a bordo! ¡Buen disfraz, Rocky! ¡Sí! ¡Qué disfraz tan asombroso! Bueno, gracias. Es decir, Sí, es un super disfraz. Truco y travesura. Abuelo, tenemos que llamar a los Paw Patrol. Ryder, un niño con disfraz de araña se está llevando todos los dulces. Vamos en camino. No hay araña muy grande para un Paw Patrol. ¡Detente tú! ¡Tú! ¡Quien quiera que seas dentro de ese travieso traje de araña! salgamos de aquí, gatitos. ¡Rayos! ¡Estamos atrapados! Robu, ven con tu excavadora. Debemos desprender una araña gigante de una red de malvaviscos. ¡Wow! Menos mal que no es una araña real. ¡O sería súper espeluznante! ¡Oh! ¡Un caramelo! ¡Debo tenerlo! ¡Mis dulces! ¡No! ¡Oh, gracias, Ryder! Tú y los cachorros trabajaron como nunca para salvar nuestra fiesta de Halloween. De nada, alcaldesa. Cuando se quede sin dulces, solo tiene que aullar por ayuda. Lo hacen muy bien, cachorros. Convertiremos este lote vacío en un lindo lugar, como para un pequeño parque. ¡Súper! Este pájaro ya encontró un hogar aquí. Hola, señorita Marjorie. ¿Qué pasa? Aparecieron agujeros por todo mi patio, Ryder. No puedes ir a ningún lado sin caer en uno, que es exactamente lo que Maynard y yo hicimos. Vamos en camino, señorita Marjorie. Me alegra mucho verlos, chicos. ¿Dónde está Maynard? Cerca de ese árbol. ¡Oh! Ese árbol va a caer sobre Maynard. Rocky, debes sacarlo de ahí. Hola, Maynard. ¿Necesitas una pinza? ¡Rápido, sujétese de mi tabla! ¡Qué divertido! Sky, baja tu arnés para Robu. Entendido, Ryder. ¿Todo bien por ahí, Rabu? Yo no tengo problemas, pero la casa de la señorita Marjorie sí. Todo lo que la sostiene es una columna de tierra. Pero, Ryder, ¿cómo voy a vivir en una casa que se tambalea? La moveremos Pero, ¿a dónde? al lugar perfecto. El viejo lote que limpiábamos. ¡Oh! Eso suena bien. Tu turno, perrobot. Perrobot, es hora de volar. Cuidado. Despacio. Lento. Ahora bájala, perrobot. Lo hicieron, cachorros. Lo hicieron. Ryder, mira eso. Esas grandes huellas parecen patas de elefante. Los escucho. Se dirigen hacia allá. El estruendo es realmente fuerte aquí.
Pero ¿cómo puede un elefante tan pequeño hacer tanto estruendo? Creo que sé por qué. Algo se atascó en la pata trasera de Snort. ¡No, Randy! ¡Aléjate de ella! ¡Vuelve, Snort! ¡Solo tratamos de ayudarte! ¡Oh, no! ¡Ryder! ¡Snort se dirige hacia el río! ¡Y ese río corre rápido! Tracker, ¿puedes saltar la balsa y usar tus cables para detenerla? ¡Por supuesto! ¡Allá voy! ¡Un arnés! ¡Enseguida! ¡Te tengo, Randy! Llevaré a Snort a la orilla. ¡Buen trabajo, Tracker! Está bien, Snort. Estás a salvo. Te quitaremos ese viejo neumático. Despacio. ¡Ahora! Buen trabajo ordenando todo, cachorros. Mañana nos divertiremos mucho en el concurso de vaqueros. ¡Los estaré animando! Creo que algo está sucediendo en el corral de los cerditos. Oh, no. Está caminando dormida. ¡Cerditos! ¡Me atoré! Mejor llamo a los Paw Patrol. Gracias, Rubble. ¿Cómo está su pie? Algo lodoso, pero voy a estar bien. ¡Por aquí, cachorros! Rubble, empuja esos bloques de heno para cuidar a la alcaldesa. ¡Ahí está! ¡Chase! Se dirige a donde están Oscar y Gallileta. ¡Entendido, Ryder! Sky, necesitamos un rescate aéreo. Debemos mantenerla alejada del borde hasta que llegue Sky. Chase, sube hasta allá. ¡Botas de succión! ¡Alcaldesa Goodway! ¡Deténgase! ¡Por favor! ¡La tengo! Lo siento. ¿Me perdí de algo? Tuve un sueño increíble. Oh, este control remoto es muy difícil de entender. ¡No, no! No quiero que este monstruo baile. Quiero que vaya caminando hasta Fondo Nuboso. Oh, aquí vienen. ¡Ese gigantosaurio es tan gigante que va a destrozar todo! ¡Para! No quiero que baile. ¡Retroceda, alcaldesa Goodway! Parece que el gigantosaurio va a lanzar otra bola de fuego. Escuché gritos. ¿Qué está pasando? ¿Un lagarto gigante? ¡Ay! Están excelentes. Sky, ve si encuentras al gigantosaurio. ¡Alas! ¡Ryder! ¡Encontré el gigantosaurio! ¿Dónde está? ¡Cerca del cuartel! Paw Patrol, debemos ir al cuartel. ¡Rápido! Ahora salvar a Gallileta. ¡Ventanas abajo! Tranquila, Gallileta. ¡Rápido, Marshall! ¡Va a explotar! ¡Gallileta! ¡Sube! ¡Ay! ¡Ahora nos apunta! Prepárense, cachorros. Rociadores y mangueras. ¡Oh, no! ¡Eso es! ¡Manguera lista! ¡Agua lista! ¡Ahora! ¡Más arriba! ¡A la izquierda! ¡Eso es! ¡Manténgala!
Marshall, cachorros, detuvimos al robot. ¡Sí! ¡Esta bici es increíble! ¡Rum! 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 ¡Mi bici cohete! ¡Desapareció! Será mejor que llame a los Paw Patrol. Todos vamos a estar muy bien, amigos. Yo creo. ¡Todos resistan! ¡El osado Danny X entra en acción! ¡Cuidado, Danny! ¡Está bien! ¡Soy el osado Danny X! ¡No quise hacer eso! ¡O eso! Chase, detén ese carrito con tu red. ¡Red! Buen trabajo, Chase. Ahora a detener a Alex. Conseguiré más ayuda. Suma, debes traer tu aerodeslizador al fondo de la colina. ¡Rápido! Enseguida, Ryder, amigo. ¡Oh, oh! ¡La bahía! ¡Al frente! No te preocupes, amiguito. Yo te ayudaré. ¡Esto es muy genial! ¡Fabuloso! Ryder, gracias por ayudarnos. De nada, Alex. Siempre que tengas un problema, solo aúlla por ayuda. Patrón, listos para la acción, jefe Ryder. Estilo policial. Como saben, los gatitos reales estaban camino a Bahía Aventura. ¿Estaban? ¿Qué quieres decir, Ryder? Desaparecieron. Vamos a necesitar a todos para solucionar este caso. Chase, eres el cachorro policial, así que tú vas a dirigir esta operación. ¡Entendido! Chase está en este caso de rescate máximo. Ahora me gustaría darle una cálida bienvenida a los miembros más nuevos de nuestro equipo Catástrofe. ¿Por qué no vamos más rápido? Oh, por favor, gatitos. No es hora de siesta. Ustedes también reales. Trabajen. Bien, lo haré yo mismo. Hamdinger no se detendrá. ¡Tengo una idea! ¡Rocky! ¡Sky! Necesito que lleguen al pie de la colina tan rápido como puedan. Luego, Sky, lanza las púas desde tu helicóptero. Rocky, colócalas a lo ancho del camino. ¡Hagámoslo! ¡Ahí viene el tren! Ahora, ¿dónde están nuestros visitantes? ¡Elizabeth! ¡Henry! Bienvenidos a nuestra humilde ciudad. Y gracias otra vez, Paw Patrol. De nada, alcaldesa. Y cuando tenga un problema... Solo aúlle por ayuda. Paw Patrol, ¿listos para la acción, jefe Ryder? Gracias por llegar tan rápido. Gallileta está atrapada en el reloj cucú familiar de Jake. Ahora el reloj se desliza por la montaña con bolas de nieve tras el Everest. Baja por la montaña y usa tu gancho triple para detener el reloj. Y Rocky, usa tus herramientas para sacar a Gallileta del reloj sin romperlo. Ese reloj es muy especial para Jake. ¡Verde es mi color! Ryder, tenemos nuestro ojo en el reloj y se mueve rápido. Ese viaje debe ser aterrador incluso para una gallina valiente como mi Gallileta. Y esas bolas de nieve se acercan. Podrían aplastar el reloj. No lo permitiremos. Ryder, el reloj pronto estará a las 12. Es hora que la puerta se abra. Rocky, saca a Gallileta con cuidado cuando eso ocurra. ¡Pinza! ¡Wow! ¡Ajá! Estas bolas de nieve van a golpear el reloj. No si conseguimos que choquen entre ellas primero.
Everest, empuja la de la izquierda. Rocky, la de la derecha. ¡Sí! ¡Funcionó! Ahora debemos apresurarnos para llegar a ese reloj. Ryder, puedo hacerlo más rápido en mi snowboard. ¡Adelante! ¡Gancho triple! Eso estuvo cerca. Buen trabajo, Everest. Rocky, ¿puedes poner la manecilla del reloj y apuntar hacia las 12? ¡Listo! ¡Arreglado! Ahora dejemos salir a Gallileta. Ya era hora de que salieras de ahí, Gallileta. Vemos la playa limpia y segura para las tortugas marinas. Vendrán hoy para poner sus huevos. ¡Y listo! ¡Atención, tortugas! El área sin basura para poner sus huevos está lista. Sin basura, ¿eh? Ya sé, llenaremos esta playa con tanta basura que las tortugas no se acercarán. Entonces tendrán que nadar a fondo nuboso. Solo una cosa nos detiene. Rocky, ese cachorro puede recoger la basura más rápido de lo que la tiramos. Tendremos que mantenerlo alejado. ¿Ah? ¿Basura en el agua? Las tortugas marinas no pueden encontrarse con ella. Tengo que hacer algo. ¡Ah! ¡Remolcador! ¡Vuelve aquí! ¡Ah! ¡Oye! ¡Esa es mi placa! Necesito un bote y rápido. Estas cosas deberían hacer la mejor mochila cohete. ¡Amo reciclar! Incluso encontré mentas. Ya no pueden comerse, pero sirven para la efervescencia. ¡Vaya aventura! ¡Aquí voy! ¡Verde es mi color! ¡Rocky! ¿Cómo llegaste aquí? Gatitos, lancen la basura. ¡No lo creo! Creo que esto me pertenece. De acuerdo, Ryder. Recuperé mi remolcador y las tortugas marinas se dirigen a la playa. Buenas noticias y buen trabajo, Rocky. ¡Las tortugas están aquí! ¡Hip, hip! ¡Oh, hurra! ¿Listos o no? ¡Ahí voy! ¡Boo! ¡Te veo! No hay nadie aquí. Son muy buenos para esconderse. Lo siento, Garby. Corderitos, pronto les daré su cena. Hora de llenar el cubo otra vez. ¡Oh! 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 Acabo de tumbar la cubierta de mi silo. Ahora mi maíz es blanco fácil para los pájaros. Ahora llamaron a sus amigos. ¡Ja! Así que mejor llamaré a los Paw Patrol. ¡Oh, no! ¡Oh, perdí otra mazorca! ¡Paw Patrol! Llegan justo a tiempo para ahuyentar a esos pájaros. Ahora puedo reparar la cubierta antes de volver a colocarla. Chase, usa tu megáfono para ahuyentar a esos pájaros. ¡Megáfono! ¡Chu, pájaros! ¡Chu! ¡Aléjense del silo! ¡Tú también, gaviota, aléjate! Buen trabajo, Chase. Sigue así. Gracias, Ryder. Justo a tiempo, Paw Patrol. Yo ya reparé la cubierta para volverla a poner. Ok, Sky. Lleva esa cubierta donde pertenece. Siguiente parada, el silo. La cubierta del silo está en su lugar. ¡Oh! ¡Así se hace, Sky! Gracias, Paw Patrol. Ahora puedo terminar de guardar el resto de mi maíz en el silo. Cuando la cubierta de su silo se caiga, solo aúlle por ayuda. Oigan, ¿quién quiere maíz para cenar hoy? ¡Tengo mucho! ¡Oh! ¡Los encontramos! ¡Miren todos esos huesos de oro! ¡Oh! ¡Y son todos míos! ¡Gallileta! Te iré a
a buscar en un santiamén. Oh, hola, Gallileta. ¿Qué? Ryder, la alcaldía se hunde. ¿Qué? Mi GPS dice que estamos casi debajo de la alcaldía. Iremos a ver qué pasa. ¡Deprisa, gatitos! ¡Carguen más rápido! Eso suena como... ¡Alcalde Hamlinger! ¡Alto! ¿Ah? Se quieren quedar con los huesos de oro, pero son todos míos. ¡Vamos, rápido! ¡Hay que levantar la alcaldía! Estamos aquí para ayudarte, amigo. Nosotros también estamos aquí. ¡Genial! Necesito las vigas de metal que encontramos. ¡Verde es mi color! ¡Y listo! La alcaldía se está hundiendo rápido. ¡Descuiden! Solamente hay que darle un empujón. Con este elevador hecho de desechos reciclados. ¡Cuidado, Rookie! ¡Sí! Patrón, ¿listos para la acción, jefe Ryder? Con equipo de paracaidismo. Son trajes de aviador, cachorros. El Capitán Turbo y François están atrapados en una cueva en la isla de la montaña retumbante, junto a un peligroso tigre. Citaré a... Sky. Tu misión es volar tu helicóptero Máximo y como aviadora experta, ayudarás al equipo. Este cachorro Máximo va a volar. Ahí está la apertura. La montaña retumbante sí es un viejo bol. ¿Preparados? ¿Listos? ¡Cachorros voladores! ¡Es una mamá y su cachorro! Sí, bueno, el cachorro se metió en nuestra mochila, así que mamá lo siguió y luego... Suficiente explicación. ¡Ayuda! No te preocupes, mamá tigre. Tu bebé estará a salvo. Hola, pequeñito. ¿Listo para despegar? ¡Oh! ¡El copiloto más lindo de todos! ¡Ya llegamos! ¡Sanos y salvos! Tu mamá saldrá pronto. Debieron salir detrás de nosotros. Sky, tenemos un problema. ¡Oh! No hay volcán muy grande para un Paw Patrol. ¿Quieren ir de paseo? ¡Suban! Ese fue un muy buen rescate, Sky. Un cachorro debe hacer lo que un cachorro debe hacer. Por venir, cachorros. La alcaldesa Woodway y los gemelos no han vuelto de su paseo. ¡Sky! Quiero que uses tu helicóptero para buscar a los Woodway. ¡Everest! Usa tu quitanieves para buscar en la montaña, ya que la conoces muy bien. Hielo, nieve, estoy lista para lo que viene. ¡Oh, qué bueno que lo recordaste, Gallileta! Deberíamos pedir ayuda. 3 silbidos significan ayuda. ¿Escuchas? Alguien está pidiendo ayuda. Tal vez sean los Woodway. Sky, ¿ves algo desde arriba? ¡Los encontré! ¡Ryder! ¡Están justo debajo de mí! ¡Oh! ¡Son los Paw Patrol! ¡Nos rescatarán! ¡Julia y Julius nos rescatarán, Gallileta! ¡Te seguiremos, tía alcaldesa! ¡Oh, no! ¡Ryder! Los Woodway se deslizan por un arroyo congelado y van hacia una cascada. ¡Vamos en camino! No podemos permitir que caigan en la cascada. Everest, amarra tu gancho triple a este árbol. Luego lleva tu tabla de snowboard y amárrala a este otro árbol. Entendido, Ryder. ¡Snowboard! ¡Gancho triple! ¡Todo mundo tómese de las manos!
fue ¡increíble! Al menos lo disfrutaron. Ahora, ¿cómo me levanto de estos? Hay problemas en Ladriburgo, cachorros. Los animales están sueltos en el castillo. Debemos controlarlos antes de que alguien se lastime, como el conde, que cuelga de una gárgola. ¡Oh, qué terrible! Para esta misión necesitaré a Sky ¡Este cachorro va a volar! y Chase. ¡Chase se hará cargo! Misión Pau entra en acción. ¡Pau Patrol! ¿Un aventón? Muchas gracias. ¡De nada! ¡Rejilla láser! ¡Eres un buen hipopótamo! ¡Ahora sígueme! ¿Ah? Marshall va hacia ti con un par de amigos animales. ¡Marshall, por aquí! ¡A la trampa oculta! Bien, parecen ser todos. ¿Cómo se soltaron todos esos animales en el castillo? Creo que todo esto fue obra de Sweetie. ¡Tiene la corona! ¡Y me la quedaré! ¡Busby! ¡No, por ahí no! Parece que se está hundiendo. Suma, ve a revisar. ¡Ryder, se está hundiendo en el lodo! ¡Tenemos que sacarlo rápido! Chase, usa tu plataforma de aterrizaje inflable. En 3, 2, 1, ¡ahora! Muy bien. Buen trabajo a todos. ¡Nunca me atraparán! En el pasado, siempre que había luna llena, la gente no se atrevía a salir por las noches porque se encontrarían con la criatura más grande, peluda, rápida y aterradora del mundo. Lo llamaban Cachorro Lobo Salvaje. Verde, es hora de dormir. ¡Wow! ¡Voy muy rápido! Desearía que mis amigos pudieran verme hacer esto. Oh, pero podría asustarlos. ¡Ugh! ¡Huele a zorrillo! ¡Ah! Esa es la primera vez que un zorrillo me tiene miedo. Oye, espera, no te asustes. ¡Wow! Puedo saltar muy lejos. Ser un cachorro lobo es muy divertido. ¿Ah? ¿Hay alguien ahí? Vete de aquí, oso. ¿Ah? Soy yo, Rocky, el cachorro lobo. ¿El cachorro lobo? Creo que alguien tuvo un sueño muy emocionante. Pero sí le diste un gran susto a ese oso y salvaste nuestros malvaviscos. ¡Gracias! Lo hice. Bueno, si hay algún problema, solo aúllen por ayuda. ¡Hija! ¡En guardia! ¡Ahoy! ¡Shoo! ¡Cuervo, shoo! ¡Soy un espantapájaros! ¡Todos a bordo! ¡Buen disfraz, Rocky! ¡Sí! ¡Qué disfraz tan asombroso! Bueno, gracias. Es decir, Sí, es un super disfraz. Truco y travesura. Abuelo, tenemos que llamar a los Paw Patrol. Ryder, un niño con disfraz de araña se está llevando todos los dulces. Vamos en camino. No hay araña muy grande para un Paw Patrol. ¡Detente tú! ¡Tú! ¡Quien quiera que seas dentro de ese travieso traje de araña! ¡Oh! Salgamos de aquí, gatitos. ¡Rayos! ¡Estamos atrapados!
Robu, ven con tu excavadora. Debemos desprender una araña gigante de una red de malvaviscos. ¡Wow! Menos mal que no es una araña real. ¡O sería súper espeluznante! ¡Oh! ¡Un caramelo! ¡Debo tenerlo! ¡Mis dulces! ¡No! Oh, gracias, Ryder. Tú y los cachorros trabajaron como nunca para salvar nuestra fiesta de Halloween. De nada, alcaldesa. Cuando se quede sin dulces, solo tiene que aullar por ayuda. Lo hacen muy bien, cachorros. Convertiremos este lote vacío en un lindo lugar, como para un pequeño parque. ¡Súper! Este pájaro ya encontró un hogar aquí. Hola, señorita Marjorie. ¿Qué pasa? Aparecieron agujeros por todo mi patio, Ryder. No puedes ir a ningún lado sin caer en uno, que es exactamente lo que Maynard y yo hicimos. Vamos en camino, señorita Marjorie. Me alegra mucho verlos, chicos. ¿Dónde está Maynard? Cerca de ese árbol. ¡Oh! Ese árbol va a caer sobre Maynard. Rocky, debes sacarlo de ahí. Hola, Maynard. ¿Necesitas una pinza? ¡Rápido, sujétese de mi tabla! ¡Qué divertido! Sky, baja tu arnés para Robu. Entendido, Ryder. ¿Todo bien por ahí, Rabu? Yo no tengo problemas, pero la casa de la señorita Marjorie sí. Todo lo que la sostiene es una columna de tierra. Pero, Ryder, ¿cómo voy a vivir en una casa que se tambalea? La moveremos. Pero, ¿a dónde? Al lugar perfecto. El viejo lote que limpiábamos. ¡Oh! Eso suena bien. Tu turno, perrobot. Perrobot, es hora de volar. Cuidado. Despacio. Lento. Ahora bájala, perrobot. Lo hicieron, cachorros. Lo hicieron. Ryder, mira eso. Esas grandes huellas parecen patas de elefante. Los escucho. Se dirigen hacia allá. El estruendo es realmente fuerte aquí. ¡Un bebé elefante! ¡Oh, es Snort! Pero ¿cómo puede un elefante tan pequeño hacer tanto estruendo? Creo que sé por qué. Algo se atascó en la pata trasera de Snort. ¡No, Randy! ¡Aléjate de ella! ¡Vuelve, Snort! ¡Solo tratamos de ayudarte! ¡Oh, no! ¡Ryder! ¡Snort se dirige hacia el río! ¡Y ese río corre rápido! Tracker, ¿puedes saltar la balsa y usar tus cables para detenerla? ¡Por supuesto! ¡Allá voy! ¡Un arnés! ¡Enseguida! ¡Te tengo, Randy! Llevaré a Snort a la orilla. ¡Buen trabajo, Tracker! Está bien, Snort. Estás a salvo. Te quitaremos ese viejo neumático. Despacio. ¡Ahora! Buen trabajo ordenando todo, cachorros. Mañana nos divertiremos mucho en el concurso de vaqueros. ¡Los estaría animando! Creo que algo está sucediendo en el corral de los cerditos. Oh, no. Está caminando dormida. ¡Cerditos! ¡Me atoré! Mejor llamo a los Paw Patrol.
Gracias, Rubble. ¿Cómo está su pie? Algo lodoso, pero voy a estar bien. Por aquí, cachorros. Rubble, empuje sus bloques de heno para cuidar a la alcaldesa. ¡Ahí está! ¡Chase! Se dirige a donde están Oscar y Gallineta. ¡Entendido, Ryder! Sky, necesitamos un rescate aéreo. Debemos mantenerla alejada del borde hasta que llegue Sky. Chase, sube hasta allá. ¡Botas de succión! ¡Alcaldesa Goodway! ¡Deténgase! ¡Por favor! ¡La tengo! Lo siento. ¿Me perdí de algo? Tuve un sueño increíble. Oh, este control remoto es muy difícil de entender. No quiero que este monstruo baile. Quiero que vaya caminando hasta fondo nuboso. Oh, aquí viene. Ese gigantosaurio es tan gigante que va a destrozar todo. Para, no quiero que baile. Retroceda, alcaldesa Goodway. Parece que el gigantosaurio va a lanzar otra bola de fuego. Escucha gritos. ¿Qué está pasando? ¿Un lagarto gigante? ¡Ay! Están excelentes. Sky, ve si encuentras al gigantosaurio. ¡Alas! ¡Ryder! ¡Encontré el gigantosaurio! ¿Dónde está? ¡Cerca del cuartel! Paw Patrol, debemos ir al cuartel. ¡Rápido! Ahora salvar a Gallineta. ¡Ventanas abajo! Tranquila, Gallineta. ¡Rápido, Marshall! ¡Va a explotar! ¡Gallineta! ¡Sube! ¡Ahora nos apunta! Prepárense, cachorros. Rociadores y mangueras. ¡Oh, no! ¡Eso es! Manguera lista. Agua lista. Ahora. Más arriba. A la izquierda. Eso es. Manténgala. Marshall, cachorros, detuvimos al robot. ¡Sí! ¡Esta bici es increíble! ¡Rum! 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 ¡Mi bici cohete! ¡Desapareció! Será mejor que llame a los Paw Patrol. Todos vamos a estar muy bien, amigos. Yo creo. ¡Todos resistan! ¡El osado Danny X entra en acción! ¡Cuidado, Danny! ¡Está bien! ¡Soy el osado Danny X! ¡No quise hacer eso! ¡O eso! Chase, detén ese carrito con tu red. ¡Red! Buen trabajo, Chase. Ahora a detener a Alex. Conseguiré más ayuda. Suma, debes traer tu aerodeslizador al fondo de la colina. ¡Rápido! Enseguida, Ryder, amigo. ¡Oh! ¡La bahía! ¡Al frente! No te preocupes, amiguito. Yo te ayudaré. ¡Esto es muy genial! ¡Fabuloso! Ryder, gracias por ayudarnos. De nada, Alex. Siempre que tengas un problema, solo aúlla por ayuda. Patrón, ¿listos para la acción?
acción, jefe Ryder. Estilo policial. Como saben, los gatitos reales estaban camino a Bahía Aventura. ¿Estaban? ¿Qué quieres decir, Ryder? Desaparecieron. Vamos a necesitar a todos para solucionar este caso. Chase, eres el cachorro policial, así que tú vas a dirigir esta operación. ¡Entendido! Chase está en este caso de rescate máximo. Ahora me gustaría darle una cálida bienvenida a los miembros más nuevos de nuestro equipo Catástrofe. ¿Por qué no vamos más rápido? Oh, por favor, gatitos. No es hora de siesta. Ustedes también reales. Trabajen. Bien, lo haré yo mismo. Hamdinger no se detendrá. ¡Tengo una idea! ¡Rocky! ¡Sky! Necesito que lleguen al pie de la colina tan rápido como puedan. Luego, Sky, lanza las púas desde tu helicóptero. Rocky, colócalas a lo ancho del camino. ¡Hagámoslo! ¡Ahí viene el tren! Ahora, ¿dónde están nuestros visitantes? ¡Elizabeth! ¡Henry! Bienvenidos a nuestra humilde ciudad. Y gracias otra vez, Paw Patrol. De nada, alcaldesa. Y cuando tenga un problema... Solo huye por ayuda. ¡Paw Patrol, listos para la acción, jefe Ryder! Gracias por llegar tan rápido. Gallileta está atrapada en el reloj cucú familiar de Jake. Ahora el reloj se desliza por la montaña con bolas de nieve tras el Everest. Baja por la montaña y usa tu gancho triple para detener el reloj. Y Rocky, usa tus herramientas para sacar a Gallileta del reloj sin romperlo. Ese reloj es muy especial para Jake. ¡Verde es mi color! Ryder, tenemos nuestro ojo en el reloj y se mueve rápido. Ese viaje debe ser aterrador incluso para una gallina valiente como mi Gallileta. Y esas bolas de nieve se acercan. Podrían aplastar el reloj. No lo permitiremos. Ryder, el reloj pronto estará a las 12. Es hora que la puerta se abra. Rocky, saca a Gallileta con cuidado cuando eso ocurra. ¡Pinza! ¡Wow! ¡Ajá! Estas bolas de nieve van a golpear el reloj. No si conseguimos que choquen entre ellas primero. Everest, empuja la de la izquierda. Rocky, la de la derecha. ¡Sí! ¡Funcionó! Ahora debemos apresurarnos para llegar a ese reloj. Ryder, ¿puedo hacerlo más rápido mi snowboard? ¡Adelante! ¡Gancho triple! Eso estuvo cerca. Buen trabajo, Everest. Rocky, ¿puedes poner la manecilla del reloj y apuntar hacia las 12? ¡Listo! ¡Arreglado! Ahora dejemos salir a Gallileta. Ya era hora de que salieras de ahí, Gallileta. Vemos la playa limpia y segura para las tortugas marinas. Vendrán hoy para poner sus huevos. ¡Y listo! ¡Atención, tortugas! El área sin basura para poner sus huevos está lista. Sin basura, ¿eh? Ya sé. Llenaremos esta playa con tanta basura que las tortugas no se acercarán. Entonces tendrán que nadar a fondo nuboso. Solo una cosa nos detiene. Rocky, ese cachorro puede recoger la basura más rápido de lo que la tiramos. Tendremos que mantenerlo alejado. ¿Ah? ¿Basura en el agua? Las tortugas marinas no pueden encontrarse con ella. Tengo que hacer algo. ¡Ah! ¡Remolcador! ¡Vuelve aquí! ¡Ah! ¡Oye! ¡Esa es mi placa! Necesito un bote y rápido. Estas
cosas deberían hacer la mejor mochila cohete. ¡Amo reciclar! Incluso encontré mentas. Ya no pueden comerse, pero sirven para la efervescencia. ¡Vaya aventura! ¡Aquí voy! ¡Verde es mi color! ¡Rocky! ¿Cómo llegaste aquí? Gatitos, lancen la basura. ¡No lo creo! Creo que esto me pertenece. De acuerdo, Ryder. Recuperé mi remolcador y las tortugas marinas se dirigen a la playa. Buenas noticias y buen trabajo, Rocky. Las tortugas